Республикӑри хуҫалӑхсенче тыр-пул акса пӗтернипе пӗрех. Иккӗмӗш ҫӑкӑр анисенче ӗҫ пырать халӗ. Паянлӑха 2900 гектар ҫинче ҫӗрулми лартнӑ. Владимир Прокопьев иртен пуҫласа каҫчен трактор ҫинче. Фермер мӗн пур ӗҫе хӑй ҫемйипе пурнӑҫлать. Иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкӗ кӑҫал 40 гектар йышӑнать. Юлашки вӑхӑтра пур районта та ун анисем пӗчӗкленсе пыраҫҫӗ. Ҫӗрулми тупӑшлӑ ҫимӗҫ мар пулин те ӑна ҫитӗнтермеллех тет фермер. Ну, эп шутлап, ҫӗрулмипе ӗҫлемелле. Нумайӑшӗ пӑхап та ӗҫлеме пӑрахрӗҫ. Ҫӗрулми йывӑр та-ха вӑл. Унпала ӗҫӗ нумай. Хар халӑх вон тыр ӳстерет те тырпала ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах комбайнпа акса пӑрахнӑ та пуҫтарнӑ. Но эп шутлап, пӑрахмалла мар ӑна ытти фермерсен те, хуҫалӑхсен те. Мӗншӗн тесен вӑл иккӗмӗш ҫӑкӑр. Мӗн пулать, если эпир Египетран килме пуҫлатпӑр, таҫти Израильсенчен хамӑр ӳстермесен. Фермер хуҫалӑхне Владимир Алексеевич 27 ҫул каялла пуҫарнӑ. Ҫак таранччен тупӑша ӳстермелли майсене алла илнӗ. Калӑпӑр, иккӗмӗш ҫӑкӑра Голланди технологийӗпе лартаҫҫӗ. Лартнӑ хыҫҫӑн ҫӳллӗ йӑрансем туса хӑвараҫҫӗ. Сӑмсине кӑларсан тепре купалаҫҫӗ. Урӑх пуҫтарса иличчен тытмаҫҫӗ. Ҫакӑ ытларах тымар йӗркелеме тата вӗсене упраса хӑварма май парать. Унсӑр пуҫне ҫӗрулми анине ҫӑвӗпех шӑвараҫҫӗ. Ҫанталӑкран килместпӗр эпир. Шӑвармасӑр ӳстерес пулсан пӗр 200 центнертан ытлашши редко илеяҫҫӗ. А шӑварсан икӗ хут ытларах урожай. Эпир вот 400 центнер патне урожай илетпӗр. Пурӗ вара Ҫӗрпӳ районӗнче кӑҫал фермерсемпе хушма хуҫалӑх тытакансем 900 гектар ҫӗрулми лартма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Питакова, Александр Осиков.